Ero mi va, birayê mi ko? Birayê mi nîya ro zonî amo hard. Verê ho nîya het ser o. Kiltê sandiqe de nefis qaltê ra, cevê hêlege ra lewe de hard der ê. Ten zona ke wes o. Cor de, yoxro ke na werte nîya berdo. Cor de lersa ho nîya gina piro. Ten zona ke wes o. Neyse, dest panêna. Mi va şêrî çê ra, mi va îson biyarî meyît bêrî. Dime ra îson şî. Hêç qir kerdî xêçe de. Ma nêtorayîme şîme meyît ko de şî. Honde na bono. Meyît esto pêser. Honde na bono. Domonê de porê keziko rut werte de tikmis kerdo. Na honce koyî ke yeno, saneno na porê ney, hetê ci ser nameno. Gawur haza berbeno, gawur, gawur. Gawur berbeno.